Vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord, ni sa bula vinaka tale mai na itokani, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Vata kei kemuni na lalai dau nanamaki mai ki na porokaramu na Miracles Do Happen, mai na 11 ki na 12 na veisigalevu, Moniti ki na Vakarauwai ena veimacawa. Duidui ni veivanua eda sema mai kina ki na Mai TV, se ki na Facebook, ena veiyasana se itikotiko e Viti, se mai vanua tani. Ni sa kidavaki kece ena yaca ni bula ka talei i Jisu Karisito. Dua tiko na aua eda sa vakavinavinakataka ni sa vakadonui mai vei iratou na vakalesilesi liu ni Mai TV, mai vua na kena CEO, Mrs Rachel Vulaono, Director Mr Stanley Simpson, vata kei na italatala qase Atunaisa Vulaono ka qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, me sa soli vakatabakidua, soli raraba vei keda meda veimasulaki kina. Leqa beka vakavuvale, se vaqaqara cakacaka, se o namaka tiko beka na vakadonui ni nomu ivola kerekere, se gagadre cava ni vuli, se tauvimate beka, se gagadre ni vuli torocake. Se leqa cava ga, da sa sureti meda qiri mai ki na naba ni talevoni na 3275136, se text mai ki na 9072117, ka keitou sa tu vakarau na dauniveiqaravi meda na masulaka vata ena vakabauta. Na yaca kaukauwa ka mana i Jisu Karisito, sa vakilai oti ni sa cakacaka mana tiko ki na veimatavuvale, vaka tale ga kina ki na veibula yadudua, ka sa vakadeitaka ni sa iwali dina sara ni noda veileqa kece ga ko koya. Keitou sa veikidavaki raraba tale tiko ga yani ki na ulu ni veiliutaki kece sara ni noda vanua lomani o Viti, ki na matanitu e tolu vakavanua, vei kemuni saka na turaga bale, na marama bale, o ni sa kacivi mo ni veiliutaki kina. Sa veikidavaki tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vaka saka tale ga kina na yasana e 14 na noda vanua, vei kemuni saka sa kacivi mo ni veiliutaki kina. Keitou sa vakabula vakayadra tiko yani ena porokaramu oqo na Miracles Do Happen, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni vakuwai meda veikidavaki, keitou sa kidavaka tiko yani na veitikina e 195, vei keda kece na kena veiliutaki na loma ni matavuvale. Da sa veikidavaki tiko yani, vakabula tiko yani ena yaca i Jisu Karisito. Vaka saka tale ga kina na 1193 na veikorokoro, vei kemuni saka na turaga ni koro na veikorokoro. Vakabula tiko yani, vakayadra tiko yani ena yaca i Jisu, ka sa vakavinavinakataki vakalevu tiko na itavi e qaravi tiko. Vaka tale ga kina na lewe ni veikoro kece, vinaka vakalevu na dau login tiko mai, dau nanamaki mai ki na porokaramu namaki oqo na Miracles Do Happen ena veimataka kece sara. Sega ni na vakuwai meda vakabula tale tiko ga yani ni 300 na yanuyanu eda kovuti vata kece tiko kina na veiyavusa kece sara, liliu ni yavusa kei na lewe ni yavusa, veikidavaki tiko yani, vakabula tiko yani na yaca i Jisu. Kidavaki saka tale ga vaka kina na soqosoqo lotu vaKarisito, na veitacini vaKarisito ni noda vanua lomani o Viti. Vei kemuni saka na qase levu ni lotu Wesele Viti kei Rotuma, kei na kena veitarataravi ni kena veiliutaki, ni sa kidavaki keitou ena yaca i Jisu, ni keitou vakabula tiko yani ena porokaramu na Miracles Do Happen ena mataka nikua. Vaka saka tale ga kina na turaga na bisopi na ekelesia, na kena veiliutaki veitarataravi, ka sega tu ni cavuti tiko na mataka nikua. Vakavinavinakataki vakalevu rawa ni da veitokoni tiko na veimasulaki ka rokovi tiko na Kalou na veika eso sa vakayacori tiko na lewe ni soqosoqo lotu ena mataka ni siga talei nikua. Veikidavaki tale tiko ga yani ki na tabana levu na lotu ikavitu ni noda vanua, na kena qase levu, qase levu ni Assemblies of God kei na matavuvale, qase levu ni All Nation kei na matavuvale. Vaka saka tale ga kina na qase levu ni CMFI kei na matavuvale, Church of God kei na qase levu kei na matavuvale. Vaka tale ga kina na United Pentecostal, EGOFI, na Salvation Army, kei na veisoqosoqo lotu vaKarisito, na veitabana duidui keitou cavu baleta saka tiko na mataka nikua. Sa keitou veikidavaki tiko yani ena vukudra saka na veiliutaki na soqosoqo lotu na Wesele Vakavoui, se na New Methodist Christian Fellowship na mataka nikua, na vukudra na qase levu, na radini qase levu. Veikidavaki raraba tiko yani, vakabula tiko yani ena porokaramu oqo na Miracles Do Happen ena yaca i Jisu. Sega ni vakuwai kina meda veikidavaki tale ga kina vei keda eda vakarorogo tiko mai na mataka nikua na matanitu lomani o Viti. Kidavaki saka tiko na nomuni bula na turaga bale, na peresitedi ni noda vanua lomani o Viti, vata kina nomuni matavuvale kei na nomuni valenivolavola. Kidavaki vaka kina nomuni bula na turaga na Prime Minister, vata kina nomuni matavuvale sara kei na nomuni valenivolavola, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. na 12 na ministers vata kei na ciwa na assistant ministers vata kei na nomuni matavuvale. Keitou cavubaleta saka tiko na mataka nikua ni sa kidavaki ena yaca i Jisu. Vakavinavinakataki tu vakalevu na itavi levu e qaravi tiko, na kena qarauni, vakayagoyago vinakataki tiko na veika eso baleta na noda matanitu lomani. 21 tiko na noda permanent secretaries kei na nomuni matavuvale, ni sa kidavaki tale tu ga yani na mataka nikua. Vakasaka tale ga kina na mata ni noda matanitu o Viti kei na veivanua tani kei na nomuni matavuvale, ni sega ni guilecavi. Keitou sa vakabula vakayadra tiko yani ena yaca i Jisu na mataka nikua e Viti, kei na gauna cava eda veirogoci tiko mai kina na veivanua eda vakarorogo tiko mai kina na mataka nikua. Haleluya. Veikidavaki raraba tale tiko ga yani. Kidavaki tiko na nomuni bula na Speaker ni Bose Lawa vata kei na nomuni matavuvale. Na lewe ni parliamentarians kece, cavubula tiko na mataka nikua, na ito ni veisaqa. Vakavinavinaka vakalevu na dau veitokoni, dau sarasara mai na gauna oqo, na mataka oqo e Viti, vaka tale ga kina ni kevaka eda sarasara mai vakamalua. Ena yaca i Jisu keitou sa veikidavaki tiko yani. Vanua levu o Amerika, vei keda na sa tu taudaku kei Viti, na lako beka vakacakacaka se vakavuli se vakaqito, se da sa lai lewe ni tudei, lewe ni vanua tudei ena veivanua eso da sa lai vakaitikotiko kina. Dau nanamaki mai ki na porokaramu namaki oqo na Miracles to Happen na veimataka vakaoqo. Keitou sa taura tiko na gauna oqo me keitou veikidavaki tiko yani ena yaca i Jisu. Vanua levu o Amerika, vanua levu o Europe, mai Jamani, mai Varanise, mai Igiladi, vaka kina mai Scotland, Welesi kei Ireland. Bula vinaka, keitou vakabula tiko yani ena mataka oqo e Viti kei na nomuni gauna mai keri ena yaca i Jisu Karisito. Vaka tale ga kina na vanua levu o Arapea, vanua levu o Asia, vanua levu o Aferika. Vei keda na tabana ni security forces mai Afghanistan beka se mai na dau vakarorogo mai na Golan Heights, mai Sinai, na veivanua tale eso mai Iraki, vaka kina mai Kuwait. Vakabula raraba tiko yani mai Dubai, vakabula raraba tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vaka tale ga kina i Australia vata kei Niusiladi, vinaka vakalevu na login tiko mai na mataka nikua. Vaka tale ga kina mai Papua New Guinea, i Solomoni, vaka tale ga kina mai Vanuatu, Samoa, Toga. Vinaka vakalevu kemudou mai Marshall Island, na qiri tiko mai Nauru. Da sa veikidavaki tiko na mataka nikua na Miracles to Happen ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Haleluya. Da vakavinavinakataka tale ga na mataka nikua ni da rawa ni veikidavaki raraba tiko yani vei keda eso da sa qai login tiko mai na gauna oqo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena mataka ni siga talei nikua. Greetings to you all our viewers on Mai TV and Facebook, to this Miracles to Happen program, as we welcome you in the matchless and mighty name of our Lord Jesus Christ. From wherever you are tuning in, be it from the comfort of your living room, shopping malls, government offices, or private sector offices, prisons, villages, and hospitals, we warmly welcome you in Jesus' name. We are so blessed this morning, and we thank the Holy Spirit for the wisdom and the knowledge to allow God's healing power and miracles in this program, Miracles to Happen. Our appreciation goes out to the management of Mai TV, the CEO, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the general superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, for approving this 1 hour to be dedicated specifically to prayer. We will not forget to thank the hardworking team, the transmission team that here in Mai TV studio, for ensuring that we all have the opportunity to be heard and be healed in Jesus' name. To start off our program this morning, I have in studio your prayer team who will be praying over your prayer request through phone and text received, Talatala Qase Varo and also Talatala Qase Naceuceu. Team, welcome to the program in Jesus' name. So from wherever you are, please join us as we first of all pray for the vanua and then the government, and not forgetting the different Christian denominations in Fiji before we take calls and text messages. Talatala Qase Varo. Keitou tacake na ruku ni yavamuni tabu ruarua na neimami Kalou ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, ka ni Vola Tabu, sega ni lekaleka na ligamuni mo ni dau ia na nomuni vakabulai. Sa masulaka na vanua lomani o Viti, na kena yasana 14, Turaga, na kena matanitu vanua e tolu kei na vanua Rotuma, vei kemuni Tamaqu ena mataka nikua. Ni sega ni dua na ka e dredre, Turaga, na kena veikorokoro, na kena veitikina, na kena veiyavusa, na noqu Kalou, sa masulaka. O ira na veiliutaki, Turaga, na iVola Tabu ka o ira na veiliutaki tu, sa mai vei kemuni. O ira na turaga ni yavusa, o ira na tui, o ira na ro, o ira na yadi Turaga, o ira na italatala na noqu Kalou. Au sa masulaka Turaga na veikorokoro era tiko kina, na yasana Turaga, o ira na turaga ni koro Turaga, keitou sa masu ena mataka nikua. E nomuni tiko na ivalu, me nomuni tiko na veisausaumi ena vanua lomani o Viti Turaga, ena vanua Rotuma. Tamaqu na noqu Kalou, me keimami sotava Turaga na veivakarautaki o lomalagi. Ni oti na veika e masulaki ena mataka nikua, me keimami kaya vata ga ni sa vinaka ga na tamata se na matanitu vanua e vakararavi vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na vanua lomani o Viti, na kena vanua Rotuma na noqu Kalou, o ira na veiliutaki na noqu Kalou, o ira na turaga ni koro Turaga, me kera cakacaka vakadodonu vakaukauwa Turaga, baleta ni lakolako e dua na siga na cava mai, e dua na siga keimami na duri yadudua e matamuni, me keimami cakava na Turaga na ka e kaya na iVola Tabu, Vakatakila, e kalougata na tamata e mate e tu vata kei na Turaga, ena cegu mai na nona cakacaka, ena qai vakatau vei kemuni Turaga na nona ivalavala ena veisiga ni nona bula. Vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu oqo na Turaga. Masulaki tale na vanua. Ni sotava na vanua Turaga na ka e gadreva tu ena gauna dredre oqo. Masu ena vakavinavinaka. Kalou levu, Kalou cecere, Kalou na Yalo Tabu, na neimami Kalou. Jisu, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Turaga Jiova noqu Kalou, vinaka vakalevu na mataka ni siga nidai, na nomu vei kemuni Tamaqu na matanitu vinaka o Viti na mataka ni siga nidai. Kena veiliutaki Tamaqu, sa masulaka vei kemuni na mataka nikua, nodra bula nomuni tamata ko ni digitaki ira na mataka nikua. Vinaka vakalevu na vuvale vakaperesitedi Tamaqu, sa masulaka vei kemuni na bula nomuni tamata na noqu Turaga na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni na solia tiko na vuku, solia tiko na yalomatua, ni solia tiko na kila ka. Vinaka vakalevu Tamaqu na yalo ni rerevaki kemuni Tamaqu na mataka nikua. Nodra bula, nodra vuvale Tamaqu, na vanua ra veitikotiko kina Tamaqu, nodra veilako kina veisiga. Na veika ra vakatulewataka Tamaqu, sa masulaka vei kemuni Turaga, ni qai veimaroroi na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu, soli tu na kaukauwa na noqu Turaga na mataka nikua, na bula ni vakararavi kemuni, na bula ni nuitaki kemuni Tamaqu na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, na veika ra lako curuma sa levu ligamuni Turaga na mataka ni siga nidai. Sega ni guilecava Turaga na nodra bula na veiliutaki na matanitu Tamaqu, na nona bula na Turaga na Prime Minister Tamaqu na mataka ni siga nikua. Nona bula, nomuni tamata ko ni digitaki koya. Turaga vinaka vakalevu, ka nomuni vosa, era sa turaga tu, ra sa mai vei kemuni. Turaga vinaka vakalevu, nomuni na vakacoka na mataka ni siga nidai. Nona bula nomuni tamata na mataka nikua. Nona matavuvale Tamaqu, na veika lako curuma Tamaqu na mataka nikua, kemuni ko ni kila. Vinaka vakalevu ni soli tu na vuku, soli tu na yalomatua Tamaqu na mataka nikua. Vinaka vakalevu na vakatulewa matau. Vinaka vakalevu na vakatulewa dodonu. Vinaka vakalevu Turaga me lomana na vanua, lomani kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, lomana na kawatamata ni taukei na noqu Turaga na mataka ni siga nidai. Turaga, au sa masulaka vei kemuni na nona bula na mataka vinaka nikua Turaga. Ira tu i rukuna, era veiliutaki Tamaqu na veitabana duidui vakamatanitu Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni. Na nodratou bula le 12 na minisita Tamaqu, au sa laiva vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Turaga vinaka vakalevu na bula ni veiqaravi, vinaka vakalevu na kena tutaki tu na veitabana duidui ni vakamatanitu Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni ena mataka nikua na noqu Turaga. Na veika ra vakatulewataka, na veika ra tuvana vakaivola Tamaqu na mataka nikua, na veika bosei Turaga, ni qai cegu vua na nodra bula na mataka ni siga nidai. Cavuraki laivi Tamaqu na veika sega ni vakalou, na veiyalo cala kece ga sega ni vakalou na mataka nikua Turaga. Kemuni ni kila Tamaqu na valenilatilati na matanitu o Viti na noqu Kalou na mataka nikua. Vakarusai laivi na yacamuni Jisu na mataka nikua Turaga, me yaco nomuni lewa na matanitu oqo Turaga, me vaka sa caka tu mai lomalagi na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, nodra bula taucoko sara Tamaqu na vukevuke ni minisita, ratou le ciwa na noqu Turaga. Masulaki nodra bula vei kemuni Tamaqu na mataka nikua. Vinaka vakalevu na yalo ni veitokoni. Vinaka vakalevu na yalo ni vakabauti kemuni Turaga na mataka ni siga nidai. Masulaki tale ga vei kemuni Tamaqu nodratou bula na vunivola tudei na matanitu oqo Turaga, 21. Sa lewe nodra bula vei kemuni Tamaqu na mataka vinaka nikua. Turaga ni qai veiliutaki na mataka nikua. Vinaka vakalevu na veika e vakalou, na veiliutaki Tamaqu e matau na mataka ni siga nidai. Liutaka nodra bula Tamaqu na mataka nikua. Cauraka laivi Tamaqu na veika e vakatatao, na veika e vakalatilati Tamaqu na mataka nikua, me ra vakararavi vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Baleta ka nomuni vosa, kalougata na tamata vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova taudua ga Tamaqu na mataka ni siga nidai. Turaga vinaka vakalevu, kauta laivi na veika vakatamata, kauta laivi na veivakatulewa vakatamata Tamaqu. Vakatakila vei keimami Tamaqu na mataka ni siga nikua ni nomuni tiko na lewa na noqu Kalou na mataka nikua. Cabori vei kemuni Tamaqu na mataka ni siga nidai. Ira na dauniveiqaravi e veiliutaki tu Tamaqu na veitabana duidui eso Tamaqu, sa masulaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na tabana ni bula Tamaqu, sa masulaka vei kemuni na mataka nikua. Na veika lako curumi tu ni vanua kena dravi tu Tamaqu, na veika vakayago Turaga, na veiwainimate eso Tamaqu, na veika Tamaqu keimami na tovolea Turaga. Era tovolea tiko Tamaqu me wali kina na mate Tamaqu na mataka nikua Turaga. Me ra kila ni kemuni ga Jisu na iwali leqa na mataka ni siga nidai. Vanua cava kina tamata Tamaqu ni qai tekivu kina na Kalou ena mataka ni siga nikua Turaga. Au sa masulaka vei kemuni nodra bula Tamaqu na liga ni wau ni neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga, liga ni lawa na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu o ratou na tabana ni bokobuka na Tamaqu na mataka nikua, au sa cabora vei kemuni. Turaga ni qai ceguva na bula veiqaravi Tamaqu na mataka nikua. So ra moce vakaca, ra kana vakaca. So Tamaqu biuta tu nodra vuvale me ra qarava nomuni itavi Turaga. Ni qai vakanonovi ira Turaga, ni qai viribaiti ira na noqu Kalou na mataka ni siga nikua. Ka nomuni vosa na Same 127 na tikina e 1. Kevaka na sega ni tara na vale ko Jiova, na noda yalo sa tara. Kevaka na sega ni vakatawa na koro ko Jiova, yadra wale ko koya ni vakatawa na mataka ni siga nikua. Turaga vinaka vakalevu, me ra liutaki mai vei kemuni, me ra kila Tamaqu ni bula tiko e dua na Kalou, ke nona tiko na lewa na mataka nikua. Ni qai bless-taka na bula ni neimami matanitu na mataka nikua. Liutaka Tamaqu, viribaita na ikarona me vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Turaga, keimami tacake vakayalo tiko vei kemuni na mataka nikua. Ni keimami sema tiko na aua oqo, ni keimami masulaka tiko na veiulutaga eso. Keimami sa nanuma vei kemuni na isoqosoqo lotu vaKarisito e Viti kei na veivanua tale eso tu kina mataka nikua. Keimami masulaka vei kemuni Turaga, taumada na ulu ni veiliutaki. Duidui na veisoqosoqo lotu Turaga na mataka nikua, e keimami vakavinavinaka ni kemuni ko ni sa dua bau ga. Keimami sa tacake tiko kina vakayalo vei kemuni na yalo i doudou. Keimami sa doudou ni lako vei kemuni na mataka nikua Turaga, baleta na nomuni dra keimami vakasavasavataki kina, mawe ni kemuni kuita. Keimami vakabulai kina Turaga na veigagadre cala kece ni butobuto ni vuravura oqo. Keimami sa nuinui tu Turaga na veika ko ni mai cakava ena baleti keimami, ka sega ni baleti kemuni, me baleti keimami. Me vinaka cake kina na neimami veiqaravi ni keimami tiko na dela i vuravura oqo. Keimami vakila Turaga na dina ni nomuni vosa, ni vuravura oqo keimami na sotava kina na dredre. Ia ko ni sa dusimaki keimami tiko ga kina yacamuni Jisu, ni kemuni ko ni sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Keimami nanuma kina vei kemuni Turaga na mataka nikua na inaki ni nomuni veikacivi. Kemuni ko ni sa veikacivi oti tu ki na ulu ni veiliutaki na isoqosoqo lotu vaKarisito e duidui ena neimami vanua na mataka nikua Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na nomuni veikacivi. Vinaka vakalevu Turaga na direction mai vei kemuni na mataka nikua Turaga. Keimami sa vakanuinui kina vei kemuni. Ni yalololoma na Kalou, ni qai masulaka vei kemuni na nodra bula na qase levu ni veisoqosoqo lotu e vaKarisito ena neimami vanua, na Wesele, na lotu i Kavitu, na lotu Katolika, na Assemblies of God, na All Nation na Kalou, na CMFI. O Turaga na Salvation Army. Keimami sa cabora vei kemuni na mataka nikua Turaga. So tale na isoqosoqo lotu keimami sega ni cavuta tiko na mataka nikua Turaga. Keimami sa vakanuinuitaka Turaga vei ira kece oqo na nodra bula, nodra matavuvale, na ilesilesi ko ni kacivi ira kina, kina yacamuni, kina nomuni tikotiko tabu vakalou. Keimami sa masulaki ira Turaga, baleta ni levu na ka keimami vakacalakataka vata e dela i vuravura oqo, ko ni kila na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, ni ko ni nomuni tikotiko, na nomu kena veivakadeitaki, nomuni tikotiko lomalagi, butubutu ni yavamuni vuravura. Kemuni ga ko ni buli lomalagi kei vuravura. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni inaki vuni me baleti keimami, ni keimami mai tiko eke Turaga. Keimami sa masulaka kina na ulu ni veiliutaki, nodra vakatuberi, nodra bulataka na veisiga na veika eso e vaka na lomamuni. Me levu na ka era kila mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni na qai vakagalalataka na mata ni yalodra Turaga. E levu na ka era vesuki kina, levu na ka era gadrevi me ra vagalalataki kina Turaga, me ra raici kemuni kina vakavinaka. Ni qai cakacaka mana na Kalou na mataka nikua. Keitou dabe tiko, keimami sa veimasulaki ena mataka nikua Turaga, na vanua cava era vakarorogo kina, se ra vakarorogo se sega, keimami sa nanuma na nodra bula, ni keimami sa cavuta vei kemuni na yacadra na mataka nikua Turaga. Na itutu oqo Turaga keimami vakila ni dredre, sega ni rawarawa, ia e rawarawa vei kemuni. E dredre vua na tamata, e rawarawa vei kemuni. Nodra bula, nodra matavuvale, sa cabori vei kemuni. Na cakacaka beka era cakacaka kina, na itavi era qaravi kina Turaga, era veiqaravi kina, na nodra vakatulewa me sa mai vei kemuni na Kalou, me donu kina Turaga na veiwekani vou mai daidai me lako yani nodra bula vata kei kemuni Turaga na mataka nikua. So na ka era gadreva, ni qai vakayaco ka Turaga. So na ka e butobuto vei ira, ni vakararamataka na Kalou. So na ka dredre, ni vakarawarawataka Turaga vei ira, me donu tiko nodra sema vei kemuni, me kua ni dua na ka e tao Turaga, ni ko ni sa veikacivi na nodra bula Turaga. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na mataka nikua, keimami sa masulaka na isoqosoqo lotu raraba. O ira era ka lewe ni vavakoso Turaga, e duidui Turaga, tu na duidui ni vakanananu, tu na duidui ni colacola Turaga. Ia keimami vakavinavinaka na dina, na rarama ni nomuni vosa, kemuni na ivakatawa vinaka, kemuni na vaini dina, keimami qo keimami tabamuni ga. Kaya na nomuni vosa ni koya e torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya. Sa dau saumi ira sa vakasaqarai koya vagumatua. Sa kalougata na tamata vakararavi i Jiova, nuitaki Jiova duadua ga. Ena vaka na ulunivanua o Saioni. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakataudeitaki tu na nomuni vosa na mataka nikua Turaga. Keimami sa nanuma na ivavakoso, na yalo ni ciqociqo, na yalo ni vakarorogo, na yalo ni talairawarawa. O Turaga, na spirit vinaka ya na Kalou, me ra sa vakarurugi kina ki na ulu ni veiliutaki keimami sa cavuta tiko na Kalou. Ena yaco kina na veisau, keimami nanuma Turaga ni levu na ka ko ni vinakata tu. Na nomuni nanuma me baleti keimami, keimami vinaka ga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakadeitaki, ni sega ni lekaleka na ligamuni mo ni ia na veivakabulai. Sega ni bibi na dela ni ligamuni mo ni dau rogoca neimami tagi ena neimami ivalavala ca. Tawasei keimami tani mai vei kemuni. Veika kece oqo keimami suka, vesuki kina, keimami sa cabora tiko vei kemuni. Ena mataka ni siga tale nikua, gagadre ca ni mataniyalo i keimami, keimami sega ni rawa kina ni dau vakarorogo ki na ulu ni veiliutaki vakavanua se vakamatanitu, ki na isoqosoqo lotu ko ni vakavuna na Kalou, ko ni sa kena iliuliu. Keimami sa masuta kina na yacamuni tabu. Dredre me keimami focus vakadodonu vei kemuni vakayalo, ni keimami bula vakayago. Ni yaloma Turaga na nomuni vosa sa talai makawa na veigauna sa oti, me na cina tiko e vei keimami, rarama ki neimami sala, me vakaio kina na mataniyalo i keimami, keimami muri kemuni vakayalo ka vakaidina. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na italatala, na italatala qase, na qase ni lotu. Vinaka vakalevu na nodra bula na italai, na ituirara, na veiwasewase, na veivanua eso era kacivi me ra veiliutaki kina, me ra veiqaravi kina. Keimami nanuma na nodra bula vei kemuni. Masulaki tale ga na nodra bula era kaulotu tiko na gauna oqo. Na dredre ni ka era sotava, Turaga. Vinaka vakalevu na kedra, na medra, na nodra taqomaki, na vanua era vakaruru kina, Turaga, na vanua era moce kina. Vinaka vakalevu na ligamuni loloma na Kalou, sega ni savisau. Ko ni cakava mai liu, edaidai, ko ni na cakava tiko ga ni keimami vakanuinui tiko vei kemuni ena bula veisau keimami gadreva, Turaga. Vinaka vakalevu na veisautaki ni mataliu keimami, ni vakararamataki edaidai me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Oqo na neimami qaqa ni masu vei kemuni, keimami sa nuinui kina na matanitu vakalou keimami gadreva tiko, Turaga, me bulataki ke. Kemuni na sega ni biuti keimami, ko ni na sega ni laivi keimami. Keimami vakanuinui kina vei kemuni. Oqo na neimami qaqa ni masu. Keimami masu ena vakarokoroko, ena vakavinavinaka. Sega sara na yaca tani, na yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga, sa neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vakabula vakayadra tale tiko yani vei keda da sa qai sema tiko mai na mataka nikua, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sa dolavi raraba tiko vei keda na talevoni na gauna oqo, na sa rawa ni da qiri mai. Na text sa tiko vei keda na via text tiko mai, na naba ni talevoni na 9072117. Vata tale ga vei keda da via qiri tiko mai, rawa ni da qiri mai ena naba ni talevoni na 3275136. Dolavi raraba tiko vei keda na veiqiriti ena mataka ni siga tale nikua. Vei kemudrau na italatala qase, tiko vei kedatou e vica na text na mataka nikua, kena imatai tiko ga na Matawalu family mai Samabula. Na the wife and the children to serve Christ in spirit and in truth. Kerei tiko beka ga mai na me masulaki na ratou bula na Matawalu family, me rawa ni ratou taucoko vakamatavuvale, me ratou qaravi Kalou vakayalo, vakaidina. Kena ikarua tiko ga, talatala qase na mataka nikua, na Linda's family, ratou tiko ga oqo e Edenville i Turaki. Gadrevi tiko na financial breakthrough. Ka kena ikarua tiko ga na nodratou kerekere e rawa ni vukei na nodratou bula, na nodratou bula vakayago, vakayalo, ena toso vata kei na Turaga me vinaka cake sara. Rua beka na text, au sa, tou sa na masulaka rawa na mataka nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Turaga, keitou sa mai ta cake tale na ruku ni yavamuni ruarua na neimami Kalou ena mataka nikua. Matai ni text e gole mai na Matawalu family, tiko sa qo i Suva, ena gagadre ni matavuvale. Nodratou isolisoli, Turaga, me ratou rawa ni qaravi kemuni vakayalo, vakaidina sara ga. Mai loma ni vale, veivanua ratou gole kina, Turaga, ratou vuli ka na isolisoli. Tamaqu, au sa demand taka, au sa claim taka na vuku, na yalomatua, na kila ka, kei na qaravi kemuni sara ga vakayalo, vakaidina ena mataka nikua. Matawalu family, dou vakabauta na Kalou keitou qarava tiko qo, na Kalou e qase levu, na noqu Kalou. E nodra Kalou na neimami qase. Ko yali kina na veikanikani, e yali kina na luvaiwale. Keitou mai vakabauta ena mataka nikua ni na basika na bula ina Matawalu family, eratou text tu mai ena mataka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, Linda family, keitou sa masulaka tale ga na matavuvale rua oqo, Turaga. Ena veika eratou lako curuma tiko tu, na noqu Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ke sega na katuba, o kemuni na katuba. Ke sega na gaunisala, o kemuni na gaunisala. Noqu Kalou, keitou vakabauta na Kalou, o koya na Kalou i Eparama, na Kalou i Jekope, na Kalou i Isake. Me yacova tiko na siga nikua, e sega ni dua na ka e dredre, e sega ni dua na ka e dredre. Ka e dredre vei iko vata kei au, e dredre vei keitou, e rawarawa vei kemuni na neimami Kalou ena mataka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na veiqaqi ni masu, Matawalu family kei na Ledu family. Tamaqu, ni cakacaka yaco, ni cakacaka ma, me ratou vakila ni oti na veimasulaki oqo, e dua na ilumu vakalou, na ilumu vakalomalagi ena tara na ratou bula matavuvale ruarua, me ratou na kaya vata ga ni kalougata ga, Tama, e vakararavi vei kemuni, ka sa nuitaki kemuni duadua ga ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Keitou vakabauta tiko na noqu Kalou, o ni na cakacaka yaco, cakacaka mana tale ga na noqu Kalou, kei na veika eratou vakacuruma tiko kina, Turaga, na financial breakthrough, na ka e leqa tiko vakamatavuvale, na ka eratou kania, na ka eratou gunuva, na isulu, Turaga, na ka eratou dinau tiko kina, Tamaqu na noqu Kalou, vei kemuni e sega ni dua na ka e dredre. Vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu, vinaka vakalevu, keitou vakabauta, keitou vakabauta o ni na cakacaka mana vei rau na Matawalu kei na Linda family ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Oqo saka na neitou masu, vasuka na lagilagi, na cecere, me sa nomuni taucoko duadua ga. Jisu, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Sa taura mada ga dua na qiri sa tiko oqo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Hello? Ni sa bula vinaka. Yeah, hello? Yes, we can hear you very well. You can hear me? Yes, very well. Thank you for calling. Yeah, me. I want to pray for my son as he got a job in Suva for his promotion. Amen. His finance and everything. Please. Sure. Is that all? Yeah, he is working in Suva. Amen. Is that all in your request this morning? Praise the Lord. Rita Talaqasi. Hallelujah. Heavenly Father, we pray for the life of the lady that has called us this morning, Father. Hallelujah. Her need, Father, for the life of her son. We pray, Lord, that you will protect her son this wonderful morning, Father. Whatever he's going through, Father, promotion at his workplace, Father, we pray that you will guide him. We pray that you will give him wisdom. We pray that he will trust you, Father, this wonderful morning, Father. Cover him from the crown of his head to the soles of his feet with your blood, Father, this wonderful morning. Father, we pray that you will protect the family, Father. Whatever they wish to do about his work, Father, we pray that you will guide them. We pray that you will protect the family this wonderful hour. Vinaka vakalevu na nomuni na cakacaka mana, veivakabulai Turaga. Marua na bula ni vuvale ya ena mataka ni siga nikua Turaga. Nona vakabauta na marama ya, qiri tiko mai ena mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu nomuni na vakacoka nona bula, nona cauravou Tamaqu sa mai cakacaka i Suva. E tu na veivakatovolei, tu na veivesu eso Tamaqu ena mataka nikua. Turaga ni qai viribati koya Turaga ena mataka nikua. Vinaka vakalevu sa ciqomi na bula, ciqomi nomuni veisereki. Veimaroroi ki nona cakacaka na noqu Kalou ena mataka nikua. Tu na vakalatilati ni meca, tu na vosa minimini, tu na lomacala ni tamata Turaga ena mataka nikua. Vakatauyagataki laivi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Amen. Amen. Haleluya. Na Marama family, ni bera ga ni tauri tiko na Marama family na nodratou kerekere ena mataka nikua, sa tu taura tale mada ga dua na qiri. Ni sa bula vinaka. Bula maleka. Haleluya, ni bula maleka. Mai. Praise the Lord, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni bula maleka. Praise the Lord. Qo na e viri au kerekere tiko. Ke dua na veimasulaki vua na luvequ gone tagane. E nodrau vakawati e malekati na, io. Malekati me rau masulaki baleta na nodrau vakawati me rau vakaluveni. Emeni. Vakaluveni. Emeni. O koya beka ga ya? Maleka vakalevu kei na levu. Praise the Lord. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga talei nikua ni keimami caba masu tiko vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni kaukauwa, na nomuni cecere, na nomuni lagilagi, na kerekere na mataka nikua, na via vakaluveni, na dua na vakawati e via vakaluveni. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni kaukauwa sega ni se veisau. Na turu vidrabalavu ni yaco mai vei kemuni e mudu vakadua. Sa mai cava kece tiko vei kemuni na ka kece ga. Na mataka nikua Turaga sa cava i ke na sega ni vakaluveni. Keimami sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, sa na vakadavori na idavodavo donu ga me kune kina na gone, ni keimami sa vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua, na vakabauta ya mai Viria, ena yaco me vaka kina edaidai ki na veigauna se bera mai, me na tukuni yalotaki kina na qiri na mataka nikua Turaga, ni sa mai cava kina na sega ni vakaluveni, sa na tekivutaki kina Turaga na ilakolako vou, me na vakacerecerei kina na yacamuni ki na nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa sa vakayacori oti, ena yaco tiko Turaga. Baleta na dina na nomuni vosa that Jesus is the same yesterday, today and forever. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakacegui. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi. Keitou masu ena yacamuni Jisu, a iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka talatala. Amen. Io. Io, au bula vinaka. Au kerekere ga, au vakaraitaka tiko ga na noqu vakavinavinaka levu. Emeni. Na mataka edai na vuku ni veilewai na noa baleta noqu cauravou. E sa Mai Rakiraki sa mai talaci. Emeni. Sa vakavinavinakataki vakalevu sara, kerea na nomudou veimasulaki, vakavinavinaka vakalevu. Aleluya. Sa koya beka ga ya Nau? Io, vinaka vakalevu talatala. Aleluya. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga tale nikua, keimami mai vakavinavinakataka tiko ga na nomuni kaukauwa, na nomuni cecere, na nomuni lagilagi, na veika lelevu e dredre vei keimami, e rawarawa tu vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na matavuvale ya, na kune vakacegu, na vakacegu e sega ni solia rawa ko vuravura. Ko ni vakarautaka na Kalou me vakatakilakilataki ga kina na nomuni qaqa, na nomuni kaukauwa, na keimami maliwa. Keimami sa vakarokorokotaka Turaga na veika ko ni sa cakava oti tu. Vinaka vakalevu Turaga na ituvatuva vinaka edaidai me lako yani, sa dua na ilakolako vou ki na matavuvale oqo, vata ga kina na bula ni cauravou oqo, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na butobuto, ena sega ni taura rawa na rarama. Ko ni sa veivakararamataki oti mai na Kalou. Sa talaci na kisi na mataka nikua, sa mai rokovi tiko ga na Kalou na ilakolako vou. Keimami sa vakatusa tiko na mataka nikua, ena yaco tiko na loma ni bula ni cauravou oqo kei na loma ni matavuvale e cavutu mai kina. Vinaka vakalevu Turaga na vanua ni vakasoqoni vata ratou na dau talevi kina. O, vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa ena vakataudeitaki iratou, me sa nodratou iyaragi tiko ni veisiga kece ga ko ni sa vakarautaka tu na Kalou. Ni kakua ni biuti iratou, ni kakua ni laivi iratou, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na mataka nikua. Oqo na neimami qaqa ni masu ni vakavinavinaka me na laveti, rokovi tiko ga na yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Na Marama family, talatala qase. Ratou vakaitikotiko sobu ga qo e Buckley Crescent. Dua tiko ga ratou kerekere me ratou na masulaki, me ratou vinakata tiko ratou me ratou sereki na ivau ni veitauvimate, vauca tiko na ratou matavuvale. Tiko tale ga dua na qiri me kena ikarua ga. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ia, ni bula. Ia, ni bula vinaka. Kerekere tu ga yani. Mai. Ni talatala, dua na, au kerekere tu ga, kerekere dou masulaki na vugoqu, na yalewa o Tema i Mereseini. Meni. Au a vulivuli SP, e se bera tiko na cala vakaoti nodrau ka ni vuli. Dua sa lai cakacaka, sa mani mai tao tu na cakacaka, au kerekere tu ga, kerekere dou masulaki. Na tala kina na noqu gone yalewa Emily, e suka mai valenibula na macawa sa oti. Me review tale na siga levu vinaka nikua. Praise the Lord. Talatala qase. Hallelujah. Vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni Vola Tabu e talanoataka ni ko ni vosa e rai na mataboko, ni ko ni vosa e rogo na didivara, e tucake na wamalai. Mataka nikua, na neitou Kalou, keitou masu vei kemuni. Na bula ni marama e qiri tiko mai nikua, Turaga, na bula ni nona matavuvale, levu na ka e lako curuma tiko, ia vei kemuni e sega ni dua na ka e dredre, e sega ni dua na ka e dredre. Mataka nikua, Turaga, na marama family, Turaga, me ratou kila, me ratou vakadinadinataka ni Kalou ena cakacaka mana, cakacaka yaco ki na nodratou bula veisereki ena mataka ni siga vinaka nikua. Cavuraki kece sara na yalo ni tauvimate. Au tu saqata na yalo ni sovosova yaqona, na cakasausau, na vakatevoro, me biuta na bula ni marama, Turaga, ena siga nikua, na siga ni mataka, ena veigauna kece sara, me ratou vakadinadinataka ni rai tiko na Kalou oqo, e vakarorogo tiko na Kalou, e nona na yalo kece ga ena mataka ni siga vinaka nikua. Na Turaga qiri tiko mai nikua, Turaga, levu na ka e kaci, e gadreva tiko mai, Turaga, na tauvimate, gadre ni matavuvale, Turaga, keitou sa masulaka. Tamaqu na noqu Kalou, sa kaya oti, au na kaya tale oqo, e rai na mataboko, e rogo na didivara, e tucake na wamalai ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, Kalou i Eparama, Kalou i Jekope, na neimami Kalou. Keitou sa masulaka tiko na Mai TV studio, na noqu Kalou, me na cakacaka yaco, na noqu Kalou, na rua na qiri lako mai oqo, se na qiri vua na turaga ya kei na bula ni marama ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu oqo. Vinaka vakalevu, Turaga, ni na vakarorogo e nomuni na yalo kece ga, yalo ni qase, yalo ni gone, mo ni na cakacaka mana ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Oqo saka na masu ni vakanuinui kei na vakavinavinaka vei kemuni ena veika mana o ni na cakava kei na rua na family oqo. Masu ena vakamolimoli vei kemuni, Tamaqu Jisu, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua na qiri sa tiko e sa na dua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Amen. Praise the Lord. Mai Nau, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni bula vinaka, talatala. Amen. Ni bula vinaka. E dua ga na noqu gagadre, au gadreva ga na veimasulaki vua na luvequ e veilewai tiko na siga nikua. Amen. Kerea ga na nomudou veimasulaki. Amen. Vinaka vakalevu. Hallelujah. Ni talatala qase. Turaga, au sa masulaka vei kemuni, Tamaqu, na nona bula molivada na mataka ni siga nidai. Kemuni ni kila na veika lako curuma na gauna oqo, Turaga, na mataka nikua, e qiri tiko mai na vakabauta na mataka ni siga nikua. Turaga, sega ni tu vei keitou, Tamaqu, na kaukauwa, sega ni dua na ka e tu vei keitou, Tamaqu, na mataka ni siga nikua. Keitou vakabauta na yacamuni na mataka ni siga nikua. Kaukauwa na yacamuni Jisu na mataka ni siga nikua, Turaga. Nomuni tiko na lewa, na noqu Kalou, na mataka nikua. Kemuni na lewa, na Turaga ni lewa, na mata ni yalona kemuni lewa na mataka nikua. Na veika kece na vakayacori, nona veilewai, na nona cauravou na mataka ni siga nikua, Tamaqu, au sa levu vei kemuni, Turaga. Ciqomi nomuni favour, Tamaqu, ni vakatakilai kemuni mada, na noqu Turaga, na mataka nikua. Kemuni se bera vakadua ni bera dua na gauna, Turaga, na mataka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, kevaka sa oti e bogi va, Tamaqu, e tucake mai e dua sa mate na mataka nikua mai na ibulubulu. Kemuni se rawa toka ni cakava, Tamaqu, na mataka nikua. Turaga, ni qai vakacoka ena otioti ni miniti, ena otioti ni sekodi, Turaga, na mataka nikua. E nomuni tiko na lewa, na noqu Kalou, na mataka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu. Ni qai cakacaka yaco, Turaga, na veika kece na vakayacori me baleta na veilewai ni siga nikua. Turaga, sa ciqomi tu nomuni na cakacaka mana, Tamaqu, na mataka nikua. Vinaka vakalevu. Me vaka nona vakabauta, me vaka nona gagadre na marama ya, Tamaqu, na mataka nikua. Turaga, me sa ciqoma na vakabauta, Turaga, na veika levu kemuni na vakarautaka ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Ciqomi na soli masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni. Vinaka vakalevu na qiri tiko mai. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Praise the Lord, mai. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Io, emeni. Emeni, emeni. Bula vinaka talatala. Praise the Lord, ni bula vinaka. Dua ga, ai. Mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Dua ga na kerekere. Kerekere ga talatala, na bisinisi tiko e loma ni vale qo sa yali vakarua na kena ilavo, butakoci vakarua. Keitou sega ni kila o cei e tara, sa kerea ga na kena veimasulaki. Me masulaki mada mai na tatara vakaveitalia e yaco tiko, e. Praise the Lord. Vata kei na dua na kateni ya ka mai tu i loma ni vale qo, e nona tale e dua na matavuvale. Ia qai qara mai na matavuvale ya na ka e sa tiko loma ni kateni ya ni sa yali e so. Qai kerea ga talatala na kena veimasulaki. Vinaka vakalevu talatala. Jisu. Dabe na vakabauta nau. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka nikua, keimami vakavinavinakataka na nomuni veivakarautaki na bula oqo. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa vosa oti tiko na bula oqo. Ni kalougata na tamata vakararavi vei Jiova, nuitaki Jiova duadua ga. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veisureti. Dou lako mai vei au koi kemudou vakayadua sa oca ka colata na icolacola bibi, kau na vakacegui kemudou. Vinaka vakalevu Turaga na yalo e taqaya, na yalo e ririko. Turaga na mataka nikua kemuni e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Veika keimami sega ni raica kemuni ko ni raica, ko ni sega ni dau moce, ko ni sega ni dau sosovu se moce. Keimami vakaicavacava, keimami vakaitekitekivu, keimami vakacavacava. Ia kemuni sa i koya koya na noa nikua kei na veisiga sa bera mai. Tou sa masulaka kina na gagadre loma ni matavuvale ya, na nona bisinisi, na kena yali vakatawamacala na veika e dodonu me tiko Turaga, na kena iyau vakailavo beka Turaga, na veika tale eso e yali tiko. Ka ratou vaqaqa tu Turaga na siga kei na bogi. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua keimami sa laveta cake vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni agilosi, na nomuni spiritual release na mataka nikua Turaga. Me na cava kina vakadua na veigagadre butobuto, baleta na butobuto na sega ni taura rawa na rarama. Keimami sa vakabauta na Kalou. Na nomuni cakacaka vuni, na nomuni cakacaka mana na mataka nikua Turaga. Na vakadodonutaka na ka e veve, o ni na vakararamataka na ka e butobuto. Turaga ni na kauta tani na veigagadre cala kece vakatamata. E veivakarusai tiko na loma ni bisinisi ni matavuvale oqo Turaga. Masulaki tale ga na matavuvale na kena vakadodonutaki na nodratou gagadre. Me ratou vakaliuci kemuni, na vakabauta na mataka nikua sa cava kina vei kemuni Turaga. Keimami vakabauta ni ko ni sa vakayaco ka, o ni sa veisereki na mataka nikua sa cava i kena ivalavala butobuto kece ga. E sega ni vakarokorokotaki na yacamuni. Masulaki tale ga na kateni mai tiko loma ni vale, dua tale na nona Turaga. So tale na ka sa yali kina Turaga, na liga ni butabutako. O Turaga me mudu kece vakadua na mataka nikua Turaga. Vakatakilai na nomuni kaukauwa na veigagadre cala kece ya. Sereki koya dau butako, sereki na ka e dodonu me sereki na loma ni matavuvale. Vakatawayagataki na yalo velavela kece tiko, e wavokita tiko na loma ni matavuvale ya, vata kei iratou na lewena. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakacegui. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Haleluya. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na qiri tiko mai, ni sa bula vinaka. Io. Kerekere ga me masulaki. Emeni. Io, ni sa bula vinaka turaga talatala. Mai, ni bula vinaka. Sa bula vinaka. Dua tiko ga noqu kerekere. Na neirau vale tara tiko sa mai tao tu na sa sega tu na kena ilavo. Au kerea tu ga na veimasulaki, na veivakarautaki ni Kalou, baleta na ilavo me tara kina neirau vale, vakaoti kina neirau vale. Emeni. Ga na kerekere, au kerekere tiko yani vei kemudou na turaga na italatala ena mataka vinaka nikua. Praise the Lord. Ni dabe na vakabauta nau, talatala qase. Turaga, keitou tacake cake vei kemuni ena ruku ni yavamuni tabu ruarua ena mataka nikua. Qiri tiko mai nau ni vakabauta ni caka tiko kina na veimasulaki, era vakila tiko na luvemuni taucoko na noqu Kalou, na veivakalougatataki Turaga, na veivakasau lagilagitaki ena mataka nikua. Tamaqu, sa masulaka na bula ni nau, na veika eratou lako curuma tiko na noqu Kalou ena gauna sara ga oqo. Haleluya. Sa mai tao tu na tara ni vale, baleta o kemuni e nomuni na iyau kece ga. E nomuni na iyau kece ga, o ni tara na vale kece ga. E nomuni na iyau kece ga na noqu Kalou, o ni taukena na siga, baleta e kaya na Same 24:1, e nei Jiova ko vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina, a veivanua kei ira sa tiko voli kina. Nau vakabauta na Kalou oqo e bula tiko, ena cakacaka mana ki nomudou vale, ena cakacaka mana ki na ilavo, ena dodoka mai na ligana me caka kina na vale ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua, keitou masu ni keitou vakabauta na neitou Kalou, ko e oti na tolu na siga, tu cake tale ni mai na ibulubulu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu oqo, na bula ni nau Turaga, na bula ni vale, na tara vakaoti ena ilavo ga o ni biuta mai Turaga, na noqu Kalou, ki na nodratou matavuvale na mataka ni siga tale vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu, vinaka vakalevu Turaga, au sa claim taka na ilumu vakalou, na ilumu vakalomalagi ki na bula ni nau, ni vakabauta tale ga o koya na nona matavuvale, ni bula tiko na Kalou oqo, koya vata ga na Kalou keitou qarava tiko loma ni studio oqo ena siga levu vinaka nikua. Oqo saka na masu, masu ena vakavinavinaka, Kalou levu, Kalou cecere, Kalou na Yalo Tabu, Jisu, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Emeni. Sa toro tale mada ga dua na qiri, sa tiko mai sara dua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Hello. Praise the Lord, mai. Ni sa bula vinaka. Hallelujah, ni bula vinaka. Au kerekere, au qiri tiko ga ni Ba, na turaga na tamaqu davo tiko mai Namaka, e vuce tiko na yavana, Sa sasaga lako tiko, sa vo ga me bula vinaka sara, kerekere ga na veimasulaki. Vata kei na siga ni mataka keitou na gole tiko vakavuvale i Cakau, i wai, me keitou lai qoli, keitou kerekere ga na veimaroroi ni Turaga me ubiraki na waqa, niu na kauti iratou tiko na luvequ na veimaroroi kei na veitaqomaki, ka vaka tale ga kina neitou vuvale, me keitou sereki mai na ivesu kece keitou vesuki kina, me keitou qaravi Kalou vakayalo ka vakaidina. Aleluya. Vinaka vakalevu. Talatala qase. Kalou vinaka, vinaka vakalevu na mataka ni siga nidai, sa cabori vei kemuni Tamaqu na nona bula. Marama na qiri tiko mai na mataka ni siga nikua Tamaqu, na Tamaqu, na tamana e davo sara tiko mai Nadi na mataka ni siga nikua na noqu Turaga. Davodavo ni tauvimate Tamaqu na mataka ni siga nikua Turaga, au sa masulaka na nona bula vei kemuni Tamaqu na mataka nikua. Keitou sega ni kila na mate cava e vauci koya na noqu Kalou na mataka nikua. Ka keitou kila Tamaqu na gagadre ni mate ni loloma e dua na marama na mataka ni siga nikua Turaga, ni gadreva na bula. Turaga vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua Turaga, keitou sa masulaka vei kemuni na bula ni tamata na vanua e davo tiko kina. Davodavo ni tauvimate, kacivi na bula na mataka ni siga nikua na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ka nomuni vosa, weni kemuni kauta Turaga, sa yaco kina na bula vei koya. Ena mataka nikua, Father, we receive your healing. Keitou sa ciqoma na vakabauta Turaga. Cakacaka mana, mo na burudelana kei na qeteqete na yavana Tamaqu. Drugi laivi na mate na mataka nikua. Mate vakatamata se mate vakatevoro na mataka nikua. Vakatawayagataki laivi na kaukauwa ni yacamuni Jisu na mataka ni siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu. Ciqomi na bula, ciqomi na veisereki na mataka nikua Turaga. Nodratou bula vakavuvale. O ratou na lako tiko ni Tamaqu ki wai na siga ni mataka Turaga. Ni qai veimaroroi Tamaqu na mataka nikua. Waqa ratou na vodoka na mataka nikua. Na cava yalo ni vakacalaka, na cakacaka ni butobuto, na veiyalo cala kece ga Turaga. Ni qai ubiraka na waqa nomuni dra savasava Tamaqu na mataka ni siga nidai. Veika ratou gadreva Tamaqu na mataka nikua. Vinaka vakalevu. Sereki na vuvale mai na mate. Sereki na vuvale mai na ivesu na mataka nikua Turaga. Cakacaka ni butobuto. Cakacaka ni vu ni ca Tamaqu. Na vosa minimini, na vosa muri. Vakatawayagataki laivi na bukawaqa ni yacamuni Jisu na mataka nikua. Ciqomi na bula, ciqomi na veisereki, ciqomi na veimaroroi. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Amen. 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 Na vakavinavinaka ga na bula ni sa mai laurai tale o Taina. Vakavinavinakataka na Turaga na mataka nikua na text e gole tiko mai, ka ni sa lesu tale tiko mai nona vale na mataka nikua. Kena ikarua ga, tou sa na taura tale tiko ga dua na talevoni tiko na mataka nikua. Praise the Lord. Io, io. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Au kerekere. Mai. Io, au tauvimate tu qo mo na yacaqu e Sausiga Rauni lako tu. Vata noqu bui sa musi tale ga na yavana tu na makete. Au mai kerea nomuni veimasulaki. Mataka lailai au raica tau nomudou veimasulaki, au sa kerea sara ga na veimasulaki mataka lailai. Emeni. Na vakalevu ni dabe na vakabauta, na wekaqu na mataka nikua, tu na veimasulaki vata ena vakabauta na mataka ni siga tale, na vakacoka na Turaga. Ni da vakabauti koya na mataka nikua. Emeni. Emeni. Aleluya. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga tale nikua, na qiri e gole tiko mai. Nona bula ni malumalumu tiko na yavana, mosi tiko na yavana. Vaka tale ga kina na nona lewe ni vale, e mosi tale tiko ga na yavana, malumalumu na yava. Turaga, vinaka vakalevu, Turaga, na veitiki ni yago kece ko ni bulia tiko na kena ibalebale, na yavu, Turaga, me na kauta tiko na veitiki ni yago tale eso, na veivanua eso me na butuki. Keimami sa masulaka na Kalou, vakavinavinakataka vei kemuni ni mai cabori tiko vei kemuni na veika dredre ni bula vakayago oqo e rawarawa vei kemuni. Kemuni ga na dauniveibuli, keimami sa vakabauta na Kalou na mataka nikua, Turaga, na nomuni cakacaka mana, na veika keimami vauca e vuravura ko ni vauca mai lomalagi. Keimami sa vakatusa tiko, keimami sa vauca na yalo cala ni tauvimate, vakavuna tiko na momosi kei na malumalumu ni yava e ruarua oqo, Turaga, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Au sa qai vauca, Turaga, keitou sa vakatayawagataka na veigagadre cala kece sara ni tauvimate, na ka e vakavuna tiko. Sala ni dra, na nave, na ua, na masela, mai na buradeladrau i cake ki na qeteqete ni yavadrau i ra, Turaga. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu rau sa vakabulai. O sa vakadodonutaki na ka e veve, vakararamataki na ka e butobuto, sa vakamakaritaki na dra. O Turaga, na masela, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakataudeitaki na mata ni yalodrau, Turaga, e rau na tu cake edaidai, me rau na kauta na ka vinaka, na itukutuku vinaka ko ni veivakarautaki na Kalou. Ni veisautaka vakadua, Turaga, na ilakolako. O na mata ni yalodrau, Turaga, me rau vuki vei kemuni na gagadre e rau kauta tiko mai na mataka ni siga tale nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, ni sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Ka dredre vei keimami na tamata e rawarawa vei kemuni. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na veivakararamataki vakayago, vakayalo na mataka nikua na matavuvale ya, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Keitou masu ena yacamuni Jisu, a iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Sa taura tale mada ga dua na qiri na mataka nikua. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Io, ni bula, ni bula. Hello. Ni bula vinaka. Io, talatala. Qo ga i Labasa, e? Emeni. Au qiri toka ni qo i Labasa. Mai. Ni rogo ni lewe tu qori USP, e? Emeni. Na bogi, via 3 na kaloko qiri mai dua na yalo velavela e sagai oe tiko. Vulesoni, na vulesoni. Emeni. Mai. Me rawa ni dola ga na veimasulaki. Praise the Lord. Dabe na vakabauta na wekaqu, tiko mai Labasa, keitou na masu vata na mataka nikua, na italatala qase. Turaga, keitou vakavinavinaka na mataka ni siga vinaka nikua, sa masulaka na nona gagadre mai loma, Turaga, na turaga qiri sara tiko mai Labasa. Nona gone yalewa, Turaga, na gone nona masumasu, Turaga, se na vuli lesu na tolu na kaloko. Tarai koya tiko so na yalo velavela ena bogi ni, ena siga levu nikua. Tamaqu, na agilosi e vosa vei Meri, Meri, na ka sa dredre vua na tamata e rawarawa vei kemuni ena siga levu nikua. Tamaqu, keitou sa masulaka, Turaga, eso beka na yalo velavela, yalo ni caka sausau se vakatevoro, au sa nullify, au cancel taka ena mataka ni siga talevu nikua. Iko tevoro, e sega nomu tikina vua na Luve ni Kalou oqori. Tamaqu, keitou vakabauta, Turaga, na veiqaqa ni masu e lutu tiko na stadium oqo. Na noqu Kalou, me na cakacaka mana vei gone yalewa kei na nona matavuvale kei na nona ka ni vuli, me rawa na vuli vakabibi, me rawa lomalagi ena iotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu, Turaga, na veiqaqa ni masu oqo. Qase vakabauta, dou masumasu vakalevu, masulaka na nomudou bula, baleta e so beka na ka e yaco tiko, dou sega ni kila, na Kalou duadua ga e kila. Vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu, vinaka vakalevu na bula vinaka o Lewa, nona vuli ka tiko, na noqu Kalou. Sa na sereki, sa na vauci na veika kece sara e sega ni vaka na lomamuni, keitou masu ena vakavinavinaka. Kalou yalodina, Kalou levu na Yalo Tabu, na neitou Kalou, na noda Kalou, Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Na masu ga ni vakavinavinaka, talatala qase. Mai lesu tale tiko i vale na bula nei Taina. Vakavinavinakataki tiko kina na Kalou na matavuvale, kerea tiko mai na masu ga ni vakavinavinaka. Kena ikarua ga na bula nei Manoa. Sele oti tiko na nona itilotilo. Kerea tiko mai o koya na masu ni masulaki na nona itilotilo. Dina ni sa sele oti. Kerea tiko mai o koya, vakadeitaka tiko mai na kaukaua ni Kalou me veivuke na nona sele oti. Ni a rua tiko na text ya. Tou taura tale mada ga na qiri sa tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Hello. Ni bula vinaka. Io, ni bula, dua na kerekere. Mai. Au kerekere ga me qai masulaka neitou matavuvale ena vuku ni tauvimate. E vesuki tu kina neitou bula ni matavuvale. Emeni. Ni sa bula vinaka. Emeni. Kerei saka tiko na. Mai. Keitou sa rogoci kemuni vinaka tiko. Kila koya beka ga ya, turaga talatala. Praise the Lord. Amen. Italatala qase. Turaga, vinaka vakalevu, sa cabori na nona bula ni tamata vei kemuni Tamaqu na mataka ni siga nidai. Turaga, na ivesu e lako curuma tu na vuvale ena mataka nikua. Aleluya. Cakacaka ni butobutona, cakacaka ni vu ni ca Tamaqu na mataka ni siga nidai, na ivesu ni tauvimate na mataka nikua. O iko tauvimate, au sa vakarau tiko ena yaca i Jisu. Biuta na vuvale qori, lako tani, sega nomu tikina ki na vale qori na mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu nomuni viribaita na kona vakava ni vale na mataka nikua. Caka isausau na vakatevoro Tamaqu, gasau vide eso, na veika e vosataki Tamaqu, na veika e vukataki Tamaqu, sega ni vakalou na mataka nikua Turaga. Sa vakatawayagataki laivi ena yacamuni Jisu na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu nomuni na viribaita na vuvale oya. Ni nomuni na karona na vuvale Tamaqu na mataka nikua. Vinaka vakalevu me ratou na qaravi kemuni, me ratou na vakaliuci kemuni Tamaqu, me ratou na vakararavi kemuni Tamaqu na mataka nikua. Na veika oni vakatara me yaco kina na vuvale, me vadrati iratou Tamaqu, me ratou vakasaqarai kemuni na mataka ni siga nidai Turaga. Cavuraka laivi na liuwele, cavuraka laivi Tamaqu na mataka nikua, na liu tu vakadua. Vinaka vakalevu na bula ni vakabauti kemuni na noqu Kalou na mataka ni siga nidai. Turaga, sega ni guilecava na text e ruarua biu tiko mai na mataka nikua Turaga. Vakavinavinakataki tiko na bula ni Taina Tamaqu, na vu ni veivakabulai ko ni vakayacora ki na nona bula Turaga. Vinaka vakalevu nomuni dau rogo masu ki na marama ya Tamaqu na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, vakavinavinakataki Tamaqu nomuni cakacaka mana ki na nona bula, nomuni vada ena mataka ni siga nikua Turaga. Na bula ni Manoa Turaga na mataka nikua. Na domona vakarau sele tiko Tamaqu na mataka nikua. Na veika lako curuma. Mosi ni domo Tamaqu na mataka nikua. Na veika lako curuma Turaga. Vinaka vakalevu kemuni na veivakabulai na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu, solia na vakacegu vei koya ena mataka nikua. Vakacegu, solia ni solia vuravura. Ni solia vei koya Tamaqu. Vakamamadataki na mavoa na mataka nikua. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, veivakabulai, cakacaka mana. Rokovi na yacamuni Jisu, neitou Turaga, na neitou iVakabula. Aleluya, aleluya. Sa toro tale mada ga e dua na qiri, sa tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Hello, ia bula vinaka. Ni bula vinaka. Au kerekere tiko ga. Mai. Me bau masulaka ga na, me bau masulaka ga na timi ni Yasawa nona qito tiko qo. Aleluya. Mai. Me nanumi tale ga na bula ni yanuyanu na Yasawa Balabalavu. Emeni. Vata kei keitou na tiko qo i Ba. Vata vei ira tale ga na, ira na tamata era valeqai tu nodra bula me ra bau masulaki. Aleluya. Veinanumi tiko ga yani qo na kerekere vei Jovesa Raiseu. Aleluya. Aleluya. Ni dabe na vakabauta na wekaqu, da na masu vata na mataka nikua na veika o ni kerea mai. Da masu na vakabauta na mataka nikua. Aleluya. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka nikua, keimami masu ni vakavinavinaka ni keimami nanuma na timi ni Yasawa, keimami nanuma tale ga na Yasawa balabalavu kei na veiwekani mai Ba ena mataka nikua Turaga, na bula ni Jovesa qiri tiko mai na mataka nikua Turaga. Na veigagadre kece qo Turaga, na veitauvimate, na veidredre, sotavi wavoki tu, na veisaqata ni bula Turaga, neimami vanua kei na veivanua tale eso Turaga na mataka nikua. Keimami sa masulaka raraba vei kemuni. Keimami laveta tiko tu vei kemuni Turaga na mataka nikua Turaga, ni sega tu ni lekaleka na ligamuni. Kemuni ko ni bulia na lomalagi kei vuravura. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni tikotiko lomalagi e butubutu ni yavamuni o vuravura. Mo ni kaya oti Turaga ni vuravura oqo keimami na sotava kina na dredre. Ia me keimami vakacegu ni o kemuni ko ni sa vakamalumalumutaka oti na veidredre kece oqo Turaga. Keimami sa cabe mai vei kemuni na yalo vakabauta Turaga, ni keimami masulaka na timi ni Yasawa. E gagadre na mataka nikua Turaga na veika era lako curuma, na kena tereni, na kena vakaukauwa yago, na veika me saumi kei na vakarautaki na timi Turaga, na vanua era moce kina, na vanua era kana kina, na nodra vanua ni vakaukauwa yago Turaga. Sa cabori kece vei kemuni na veiqaravi mai na koro, mai yanuyanu, na vanua era na mai tiko kina Turaga. Nodra ilakolako na vanua ni qito Turaga, sa cabori vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni veivakadeitaki ni kemuni na ivakatawa vinaka. Keimami sipi ga ni dua na loma ni bai, keimami sa nuinui kina vei kemuni Turaga. Na nomuni veitaqomaki, na nomuni veimaroroi, na siga, na uca, na draki kece oqo Turaga. Sa cabori vei kemuni Turaga. Me rauta vakavinaka na timi oqo Turaga. Me na kune kina na ka vinaka, era na lesu, era na vuavuai, sega wale ga ni vakayago, rawa ka vakayago, era rawata tale ga na veika vakayalo e vakarokorokotaki na yacamuni. Veimatavuvale era cavutu mai kina na timi ni Yasawa, sa cabori vei kemuni. Na management team, sa cabori vei kemuni Turaga. Na kedra, na medra, vinaka vakalevu Turaga. Na veika dredre vei ira ni na vakarawarawataka Turaga na mataka nikua. Na nodra uniform Turaga. Na veitalanoa, na veisiga kei na veibogi, na vanua era moce kina. Sa cabori vei kemuni Turaga, baleta ni sa vakanuinuitaki vei kemuni e dua na timi oqo. Sa cabori taucoko sara ga vei kemuni ena nomuni lewa na mataka ni siga tale nikua. Vinaka vakalevu Turaga, na ka butobuto, na veika eso e tawa kilikili, vakayacori tu mai ka loma ni timi me musu laivi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, na cadra dua na siga vou oqo Turaga, na nomuni kaukauwa veivakarautaki na loma ni timi ya. Masulaki na yanuyanu ya, Yasawa balabalavu Turaga. Vinaka vakalevu na kena veiliutaki. Vinaka vakalevu Turaga na turaga ni koro, na iliuliu ni yavusa. Cabori vei kemuni na nodra bula na veiliuliu, liuliu ni veimatavuvale Turaga, na loma ni na yanuyanu vinaka oqo Turaga, na kena veitokaitua, na kena veibaravi. Sa cabori vei kemuni, vinaka vakalevu Turaga. Na vuavua vinaka ni vanua, ni dua na vanua, e koto na nodra vakarokorokotaki kemuni na lewe ni vanua ya Turaga. Me vaka na dina na nomuni vosa. O ira noqu tamata ke ra sa vakamalumalumutaki ira, ra masu, ra vakasaqara na mataqu, ra vuki tani mai na nodra ivalavala ca, ena qai vakabulai na nomuni vanua. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Na veika qaqa ni masu sa cabori vei kemuni na mataka nikua, neimami vakanuinui ena vuku ni yanuyanu vinaka oqo, Yasawa balabalavu. Veiwekani mai Ba, vinaka vakalevu Turaga. Na veika era gagadre kina na mataka nikua, ni qai veisotavi Turaga. Veidredre kece oqo, veika dodonu me vakadodonutaki, na nomuni rarama na Kalou. Keimami sa vakabauta na Kalou, na nomuni vakayaco ka, na nomuni veisereki, na nomuni veisotavi. Vakarokorokotaki ga na yacamuni, Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Tou taura tale mada ga dua na text e tiko vei kedatou na mataka nikua. Na bula ni mateni kei na veimurimuri ena bula ni vakacauravou. Na yaca oqo e kerei tiko mai Talatala Qase me masulaki na mataka nikua. Na bula nei Mone, Vuni, Erwin, Marika vata kei Rusi. Bula ni veimurimuri vakacauravou. Bula ni mateni. Kena ikarua ga na vuvale nei Mesulame kei Karalaini, nodrau bisinisi. Me masulaki tale tiko ga na mataka nikua. Rua tiko na text ya. Tou taura tale mada ga dua na qiri sa tiko na mataka nikua, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Tou sa rogoci kemuni tiko, ni vosa mai. Praise the Lord. Rai sa rai biuti keda tu beka na wekada tu ya. Talatala Qase, o rua beka ga na text na mataka nikua. Kerea tu ga na veimasulaki baleta na noqu matavuvale. Emeni. O ratou na isolisoli. Me ra lako kece mai, me keimami mai duavata tiko na lotu na. Emeni. Ka vaka tale ga kina lotu vakamatavuvale. Vaka tale ga kina na neirau gagadre na vuku ni motoka e tara tiko mai na qaraji. Emeni. Na neitou motoka e caka tiko mai na qaraji. Na neirau gagadre, nodrau gagadre na noqu lewe ni vale, me baleta na kena volitaki na vale mai Kinoya. Sa kena levu saka. Praise the Lord. Na italatala qase. Hallelujah. Turaga, keitou tacake vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Keitou vakabauta e kila o vuravura, Turaga, ni sega ni dua tale na Kalou me tautauvata kei kemuni. Na Turaga e qiri tiko mai, Turaga, na veika e lako curuma tiko, na veigagadre, Turaga, baleta na tou motoka e tiko na qaraji. Tamaqu, na siga nikua, Turaga, keitou vakabauta na qaraji qori e nomuni, baleta ka nomuni vosa, sa nei Jiova ko vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina, na veivanua kei ira sa tiko voli kina. Tamaqu, ni cakacaka mana kei na cakacaka ni kana mechanic, Turaga, me cakava vinaka na motoka, Turaga, baleta na motoka qori me vakayagataki vakamatavuvale, ka beka ni sokalou, Turaga, me ratou lako na dau lai lotu ena veisiga tabu, qaravi kina o kemuni ena veigauna kece sara. Kei na vale gadrevi tiko me volitaki mai Kinoya, Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, e sega vakadua ni dua na ka. Vinaka vakalevu, Turaga, cabe tiko na matanisiga, liwa tiko na cake, qori na nomuni vosa, nomuni tuvatuva vei keimami, a liutaki kina matavuvale, qiri tiko mai o qase ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na bula nei qase, qase vakabauta, dou masulaka vakalevu nomudou bula baleta na motoka kei na vale me na volitaki mai Kinoya ena siga vinaka nikua. Ni sega ni dua na ka, na Kalou keitou qarava tiko oqo, e sega ni dua na ka e dredre vua. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu, na veiqaqa ni masu oqo. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, me na cakacaka mana o lomalagi nomudou bula, bula vakamatavuvale nikua kei na veigauna se bera mai. Masu ga ena vakavinavinaka, Kalou levu, Kalou yalodina, na neitou Kalou, na noda Kalou, Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Tou taura tale mada ga dua na qiri sa tiko na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Hello, io. Ni bula vinaka. Io. Mai. Hello. Tou sa rogoci kemuni vinaka. Io. Dou bula vinaka na turaga talatala mai. Hallelujah. Qiri tu ga ni ga mai Labasa, na qase mai Labasa. Praise the Lord. Kerea tu ga na veimasulaki na duruqu kei na dibiqu sa na mawi. Hallelujah. Au na tu meu siro ni lako me yawa na vanua yacova. So via tini ga na yatu sa dabe ira. Kerea nomudou veimasulaki na mavoa makawa tiko i duruqu. Au vakavinavinakataka tiko nomudou veimasulaki na veigauna. Vinaka vakalevu sara. Emeni. Talatala qase. Turaga, au sa masulaka vei kemuni Tamaqu na nona bula ni tamata qiri tiko mai Labasa na mataka ni siga nikua, na mosi lako curuma tu nomuni tamata na mataka nikua. Vakavuna Tamaqu me berabera na nona lako na mataka nikua Turaga, na duruna kei na dibina na mataka ni siga nikua Turaga. Au nurugulevi na mate Tamaqu, masulaki na ua, masulaki na nave, masulaki na sui na mataka nikua Turaga. Ciqomi na bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na mataka nikua Turaga. Weni kemuni kauta Turaga. E yaco kina vei koya na bula Tamaqu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yalo ni vakabauta me vaka qiri mai na mataka nikua. Cakacaka mana ki na nona bula Tamaqu na mataka ni siga nikua na noqu Turaga. Mai na muri delana kei na qitiqiti ni yavana. Ciqomi na bula, ciqomi na veisereki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vakavinavinakataki na Turaga na mataka ni siga tale nikua, na veika eso sa da mai masulaka rawa. Vei keda na mataka nikua, da vakavinakataka na Kalou, na sega wale ga ni da vakavinakataka na Turaga, da vakavinakataka tale ga na veivakabulai. Sa mai basika ena mataka ni siga tale nikua, na so na masu sa saumi veivakaraitaki kina na Kalou na nona kaukauwa. Vei keda na sarasara tiko mai, na vakarorogotaki tiko mai na mataka nikua, sa dua na ka na vakavinavinaka levu ni nomuni vakabauta na Kalou e rawa ni da mai tikitiki kina ni porokaramu vinaka oqo ena mataka ni siga tale nikua. Vakavinavinakataki na Turaga, dina ni sa mai toboki keda tiko na gauna, da vakavinavinakataka na Kalou nona veivakarautaki na mataka ni siga tale nikua. Vei keda na vakarorogo tiko mai na mataka nikua, da kakua vakadua ni na cegu, vei keda na text tiko mai, rawa ni da text tiko ga mai ki na naba ni talevoni na 9972117. Dina ni sa na mai cava tiko na noda gauna na mataka nikua, ni biuta tiko ga mai na nomuni text ena naba ni talevoni, au vakaruataka tale, na 9972117. Na mataka ni siga tale nikua. Time has caught up again with us, and we thank the Lord for the healing and the answered prayers. To all viewers, we appreciate your faith and trust in God and being part of our program today. To all calls and text messages that were not read out, be rest assured those will be prayed over, and with your trust and faith in Jesus, receive your miracles in His name. To our viewers who have received healing, restoration, and answered prayers, we urge you to seek and to serve the Lord with all your heart, and you must come away from your past. We must also once again thank the management of Mai TV, the CEO, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the general superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, not forgetting the hardworking transmission team here at Mai TV studio in Suva. Until we meet again, the same place, same time tomorrow morning from 11 to 12 midday, from your prayer team here at Mai TV studio, we wish you all a blessed day in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.